Bagus, Gusti. Pada pun, Gusti. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Ada Gusti. Alon-alon, Gusti. Ya, kita rebut. Ya. Mati, mesti mati. Ya, tegak pun, Gusti. Nah, nih. Wah, ya. Ayo, ayo, ayo. Wah, jeg ada tamiu teka mai ka umah Nyi Rimrim, eh. Yén tan sing soal, di mula nanaga. Ida aling-aling jagat Nila Arsa mangkat. Nah, yén sing waké pelih, né tuah aling-aling tapeng wijang jagat Nila Arsa asa. Ring di tunangan Singatrianta. Ring di tunangan Singatrianta. Ayo kita wani adebek anakep wong ri kalaning acara. Nah, dija mirip kesatrian. Déwa né bani nebek tiang rikala sirep. Ring di kita mulai aja-aja. Siapa mau raja? Nah, dija mirip mana aja-ajaan sira mirip guru, wéh. Nyi Rimrim ringane. Wéh, Nyi Rimrim anak kedua, Nyai. Padiang punapa? Padiang punapa ya tekang saja. Menawa tan singsal karnan kumangga. Ya terwer wakianta kaya. Ida kang warah akena. Ulun satria dudu makana. Amin. Mangké imulun beprayu aja tanyu kawan. Nah, mangkin waké matakon kén anak buka Nyai. Dudu ya ulun makada. Yan ulun dudu. Itu kang kadi apa? Nah, yén waké orang ksatria dudu men nyingké. Ida muni kala. Badong haning kala kenapa ngasaran? Pamintut sih lawan Sri Amuda. Kéwala akawé kering yata haning jagat. Dumi kéné, dumi kéné. Yata sesananing sang amamakaken karti di kanang sastra. Mengkéné juga. Sesananing wong anglaraken kunang darma haning jagat pada. Dudu nista. Wah, mirip kéné ngelarang déwa ané madan sastra di jagat ngai wok di jagat. Adi wong pawistri lambému. Boh, jeg orang cara nak luh, Gusti Madé. Ayu, inganika kué wedah lawan sira Nyi Rimrim kaya mah. Nah, jeg de, I Déwa liunang munyi tekén Nyi Rimrim jadi nah. Yaning sayang, kita mari kanang urip to. Pamulih, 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 tinggal itu. Nah, yén sakan sayang I Déwa nyengkén urip I Déwa jeg mulih, I Déwa jadi mulih, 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 mulih. Iki udah budal. Kalau yang natan sayang mari kanang urip to. Enak perangkatnya ngawan sira Nyi Rimrim kaya mah. Woi! Nantang Gusti Patih. Adi apa nama? Pamulih di ulun makanya. Benar. Ring di yata kana pasinatria, durung tumedun kaning rananggana sampun ajerih. Bilih-bilih kita ajerih lawan inulun mangkin. Nah, dija mirib ada ksatria, kondén perang suba jerih. Mirib-mirib nyai ané jerih sané ni. Ayo, inganika juga aku pejah. Nah, ja, do nyai liu munyi masih nah. Wajar kala, yata agawe kang karna sula. Wala lagi. Loh, enak pada lumikataken kadi karang lelancing. Pira taja pelancing dia. Wah, ane gila kanang itu pada lumikataken. Ini apa, Bang? Enak. Ento bukan menang pamisayan. Wah, luir kunang-kunang carung sased. Luir kati. Mapakeni ya tuinani. Tuan gunungan pecah, ingat itu mati. Sedia. Terus, Gusti Patih. Inggih, terus, terus, terus. Pecah, niki. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti. Ayo, ingat itu mana sawiji. Ana muat. Bolo teteli 15. Patah buang sanganan ieu pesan. Daya tinggi sira Nyi Rimring, atan nunas dapat. Kapan sampun pawera punang asung kerta baru geraha lawan sira Hyang Duta Tinggi. Iwa sira. Ngirim lemah raksuk perkanang becar. Orang tuh keputusan anak. Pati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Ratu. Samakana tunggil madadi sawiji. Lan sampun apan panana wani prabada. Lan wani. Anu. Apa aku ngerasa Sang Hyang Panca banget, Bu. Bos Rubago, Hyang Panca. Inggih sira Sang Buta Suwenda, aning purwa menjadi lelaki. Apa Sang Hyang Iswara pinaka dewata? Awang-awangan. Atemukan kita. Sri Durga. Mana ni? Yang Durga Belawa. Ijil keni. Ijil sira Sang Utama. Aneng daksina menjadi lihat apa? Apa Sang Hyang Brahma pinaka dewatanya? Patemuan kita dari guru. Tunggil menjadi Hyang Durga Belawa. Ijil keni. Ijil sira Sang Buta Jenar. Aning pascima menjadi lihat. Apan Sang Hyang Mahadewa pinaka dewatanya? Patemuan kita. Putri. Bel menjadi Hyang Hyang Durga. Inggih sira Sang Buta Ireng, aning utara menjadi lihat ireng. Apan Sang Hyang Wisnu pinaka dewatanya? Patemuan kita, Raji. Ilmu dari Hyang Hyang Durga. Ira Sang Buta Mancawarna, aning madya. Manadi luwih. Apan sira Sang Hyang Siwa, pinaka dewatanya? Tunggil menjadi Hyang Durga. Yaning kene siapa menjadi luwih? Paling hidup, paling tangguh, paling anu, sukun-sukun. Lilo, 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 tuas lilo. Asa mayot aku di jangkaran. Asa limpat aku dening Naga Basuki. Opingol aku dening Naga Taksaka. Anjing-anjing aku dening Naga Basa. Patapakan aku dening Bedawang Nala Kencana. Patuktuk-tuktuk sia kuas laksana. Muncrat netranku pada Surya Kumar. Melet-melet ngidah aku hanya kue tanam jagat. Panyasar umuranku pada pikir. Yén mingkéné tansah juga, wasuci laksana, ari tengah sentera bawajan. Ajiu, ajiu saja, Mas. Asusul-susul aku rudi raring wong rari. Boya menangis tanah. Enak minum enak susu. Lilo, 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 itu hasil. Ngirim kaya mau. Ampun, sira Nyi Rimrim. Angrangsuk canang wicara. Nggih. Ira ulun bebraja pucuk ring kayangan. Nggih. Waduan kusisya prasama. Enak merangke-merangke kowe. Lemah posir kuatu. Bebraja pucuk ring kayangan. Ngaturaken pangaksama lawan sira yang. Wong pangaksama nang Paduka Betari. Betari. Apan sampun wus raraka menapa calonarang. Lamakane tan kedengan. Aman buakan kerta raja praja mereka nang suwadis. Wong catur durga masa. Catur rasamu Betari. Siwa jagat pati dewi. Durga masa.